Ki li dir mwa? Li dir mwa koumsa, nou ti dan New York ansam. Li dir, ale, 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 pran to avion, ale, twa. Mo fer inpe shopping. Asa, mo pou retourne. Li retourne. Mo dir, me kot to shopping? E ki li montre mwa? Bon zafer, hein? Bon zafer. Duty free, hein? Medam, mesie, madmwazel e bann zanfan, bonzour ou bonswar. Sa video apel An kanpagn nimero 1. E inpe pli tar, zordi mem, pou ena enn deziem video deor, pou apel An kanpagn nimero 2. E mo kone pou ena enn ta video, enn ta soz, dimoun okipe, pa pou kapav get tou, alor mo fer enn inpe kourt, toulede inpe kourt pou, koumadir, zot kapav gete. E nou kontigne, apre nou fer nimero 3, nimero 4, nimero 5, ale, koumsa. Nou kapav swiv. Alor, dat eleksion le 7 novam. E se enn dat nou ti pe atann dan Gran Lekol Filozofi. E aster nou kone ki ete, nou pe fer nou travay. Nou dan kanpagn. Nou alie, Liberte San Frontier, finn anrezistre limem kom enn formasion politik, biro elektoral. Alor, nou pe fer bann zafer ki bizin, dan lalegalite kom touzour, pou ki nou kapav fer travay ki bizin. Mo kone enn bann dimoun pe atann enn kont randi detaye, travay ki nou al fer Nasion Zini, ki zot inn al fer laba. Me mo kapav dir zot ki mo ti dan lamision, mo ti responsab nou delegasion, e travay la inn bien pase. Eski nou pou donn tou detay? Wi, nou pou donn detay ofiramezir, dan nou kanpagn, nou pou larg sertin informasion, e dimoun pou okouran. Ena informasion osi ki nou pa pou lemoman met piblik, e parski ena bann travay serye ki pe fer lor la, nou pa le trouv nou dan enn sitiasion kot ena enn bann dimoun vinn fer bann sabotaz. Pran li koumsa. Alor, nou kone ki nou pe fer, e nou mision inn bien pase laba, me al New York pa enn finalite an limem. Li pa termine. Wi, se enn gran evennman pou nou, dan nou lalit, pou nou group, me li osi enn evennman pou tou bann natif. Tou natif, kouma nou finn dir avan. An 5 mwa, nou finn arive, depi nou fer petision, an 5 mwa, nou finn arive met lipie dan Nasion Zini. Mo remersie ankor enn fwa tou, tou, tou bann dimoun ki kontribie, ki finn sign petision, mo remersie zot. La, aster nou ena travay eleksion. E nou kone samem ki tem ki nou ti sarye avek nou dan Loni. Nou dir ki nou pa pov. To pa pov, to diskrimine. E 100% vre sa, hein. Moris pa enn pei mizer, li. Lwin, lwin, lwin de la. Moris ena enn ta kas dan Moris, pou ki tou dimoun ti kapav viv bien. Se problem ki ena dan Moris, se ki ena bann dimoun, zot inn fini, kouma apel sa? Toksik, zot lespri vinn toksik ar larzan, zot anvi gagn ankor plis, e zot pre pou fer ninport ki kiksoz, mem touy zot prop fami, pou zot anrisir zotmem. E so partaz larises pa fer dan enn fason drwat, egaliter, seki fer ki nou ena bann disparite sosio-ekonomik si gran dan Moris. E sa bann divizion la, li ankor pli gran, parski li vinn o nivo etnik osi aster. Enn etni proteze e devlope, tandis ki enn lot pei, enn lot etni, li ignore, li diskrimine, li pietine. Vwala seki Moris ete. E pli gran konba ki nou ena, ki nou pe amene, se ki dan Konstitision Repiblik de Moris, pardon, Konstitision fofil, kouma mo apel sa, e nou pa reprezante, e nou pou ale vini dan sa kanpagn la, nou pou dir, bizin sanz Konstitision Moris. Me sa pa tou seki mo ti ena pou mo dir. Zot anvi sirman, kikfwa, mo fer enn ti komanter lor lalians ki pe fer avan eleksion. Mo bien riye kan mo trouv lalians PMSD avek Parti Travayis. Mo riye. Parski le 6 dernie mwa, lider Parti Travayis vini dir koumsa nou pou fer enn riptir avek lepase. Nou pou fer enn riptir avek lepase. Kouma li fer enn riptir avek lepase si li al fer ek lalians ek PMSD? PMSD, li ti pe anvi marye, li, hein. Depi bien lontan, li pe dir, li pe rod kikenn pou li marye, remarye, kouma mo apel sa. Me li'nn gagne, li kontan. Mo krwar ena bann kiksoz ki pase. Fer komanter, ah, ti garson li, de so kote, li avek so partner ki dan gouvernman, zot pe ris par isi, ris par laba, pran depite par dan sa parti la, pran de par laba. Anfin, zot mem kone ki reset ki zot pe fer, ki zot pe al met dan zot karay, ki zot pe kwi dan zot lakwizinn, zot mem kone, me tousala pa donn mwa indikasion ki kiksoz pou bon. Alor, apre sa, nou ena MMM, ki so lider touzour egal a limem, li ankor krwar ki li pou gagn eleksion. Li pou gagn eleksion. Set fwa si, li pou gagn eleksion. Nou tann sa bann zistwar la si souvan dan le 50 dernie bann ane, ki mo pa trouv sa riptir avek lepase la. Alor, ki pou arive demin, apre demin? Kot lenerzi la trouve? Kot le nouvo souf la trouve? Enn sel plas. Gran lekol filozofi. Pe vini, pe vini mem, depi 2014, nou pe fer video, nou pe koze, explike, nou pe fer bann ti, ti pa, me zot kone, le chemin de mille milles commence par un premier pas. Nou fer boukou, boukou, boukou. Nou'nn ariv Nasion Zini, aster nou retourn Moris, nou aplik sertin kiksoz ki nou finn gagne antan ki mouvman de drwa imin, antan ki mouvman pou lazistis sosial, kouma dir, sa lankourazman internasional la, nou finn gagn li, e nou viger ankor pli for. Nou pou vini, nou pou vinn explik zot bann zafer ki nou interese trouve dan sa pei la, pou ki nou kapav dir pei la inn vinn enn pei ki ena enn sosiete kot tou dimoun ladan. Me ziska ler, mo pa kapav anons enn zafer koumsa. Alor, mo pou adres mwa a tout lanasion de Moris, me espesialman a sa trwa dimoun ki ena pli probabilite pou vinn Premie Minis apre sa eleksion la, setadir Pravind Jugnauth, Navin Ramgoolam avek Paul Bérenger. E pou ena enn lager ant zot trwa, me seki arive, zot pe lager pou enn fotey Premie Minis. Right? Me seki mo bizin anons zot, ki a laswit travay ki nou finn al fer Nasion Zini, nou ena enn kousin ki nou poz lor sa fotey la. Mwa, personelman, Kreol Lefan Moris, antan ki lider dan lekol filozofi, antan ki protekter bann natif afrikin lor teritwar de la Repiblik de Moris, mo pou trap sa kousin la momem, avek bann mari pikan, mo met sa lor sa siez la. Ninport kisannla ki vini, vinn asiz lor la. E mo pa pou tir li osi lontan ki dan nou sosiete, nou pa trouv bann zafer ki bizin. Pa bann parol, me bann aksion. Bann aksion vizib, konstitisionel, ki fer tou dimoun gagn drwa egal dan sa pei la. Eleksion, bann la dir, ah, sa, enn zafer demokratik. Me eleksion pa ve dir demokrasi, sa. Eleksion, se enn moman kot bann dirizan enn pei teste lapanse intelektiel lapopilasion. Dan enn bann video avan, nou explike sa an detay. Ala, ankor enn kou, sa evennman la pe vini, dimoun kapav gete kouma, antan ki enn sosiete, nou fonksione. Ena dimoun, malerezman, ankor enn kou, zot pou les zot rant dan sa bann piez la, zot pou al pran, pou ofer zot kiksoz, zot pou pran, zot pou dir korek. Me zot pa kone ki ditor sa bann kado anpwazone la kapav amenn zot. E la, demokrasi pa ve dir ki gagn eleksion, sa. Tou le 5 an, dimoun vote. Demokrasi, dan so vre sans, dan so vre term, se moman ki ou fer enn zizman lor kouma enn bann dirizan tret so pep. Moris, malerezman, li koumsa, ena bann disparite enorm. So problem Moris, se lazistis sosial, partaz ekitab larises sa pei la, e bann diskriminasion akoz bann etni. Se, si ou anvi enn term pli kri, enn diskriminasion rasial. Seki mo pe dir sa trwa dimoun ki ena posibilite pou vinn Premie Minis la, mo pa pe badine kan mo pe dir zot, pwalon la, pou enn saler ki zot pa kone, parski zot pa kone ki nou pou fer. Nou, dan Gran Lekol Filozofi, nou bann dimoun pasifik, nou fer tou kiksoz legalman, e nou pa ezite pou fer. E par ki laport nou pou antre, par ki laport nou pou sorti, nou pa pou donn zot warning, nou fer nou bann zafer. Zot a trouv nou la. Parey kouma nou dan Nasion Zini. Malerezman, ti garson pa'nn oule vini, parski mo kapav linn gagn sondaz lopinion ki ena bann zournalis ti pe atann li laba. Li ti pou pas enn move karder, zot. So bann mansonz ti pou tonbe. So bann mas ti pou tonbe. Me li pa'nn vini, li pa'nn vini. Nou, nou fer nou travay ki nou bizin. E mo kapav dir zot, zot bizin fier. Zot bizin fier de zot. Si dan Moris pa le rekonet nou dan konstitision fofil, Nasion Zini kone nou exis dan Moris. Linion Afrikenn kone nou exis dan Moris. E li enn kestion de tan. Li enn kestion petet kelke mwa avan konstitision sanze. Pou ena bann evennman ki deroule dan Moris, touzour mo dir, bann evennman pasifik ki pou deroule, ki pou fer sa bann sanzman la arive. Gard konfians dan bann travay ki Gran Lekol Filozofi fer avek so alie, so partner, Liberte San Frontier. Dan deziem video ki mo pou fer, o non Gran Lekol Filozofi, mo pou donn zot de trwa linformasion sok. Anfin, zot atande. Me tou seki nou dir, se dan enn kad ki reyni nou manifes. Nou manifes, ena de trwa video, ena lor YouTube, kot nou donn sertin kiksoz ki pou ena dan nou manifes. E pou zordi, mo pou dir enn lot kiksoz. Mo pou azout ankor enn kiksoz dan nou manifes. Sa konsern direkteman bann madam. Bann madam ki ti, a enn sertin moman dan zot lavi, viv avek enn misie. Parfwa zot inn gagn zanfan, parfwa zot pa'nn gagne. Li varye. Me apre misie la desede, zot trouv zot san reveni, parski misie la ti enn gran sipor dan zot menaz. Sa bann madam la, zot al, akoz zot pa finn marye sivilman, zot pa an drwa, ou reliziezman, sivil ou relizie, zot pa an drwa gagn pansion vev. Me mo kapav dir zot ki an 2019, nou finn dir ki nou pou fer enn referandom lor lavortman, kot drwa madam monte, e nou pou ouver bann louvertir koumsa, pou ki dimoun gagn pli drwa. Me si enn madam anvi viv avek enn misie, li pa marye, so zafer sa. Li pa mo zafer, pa enn zafer personn. Sa se so zafer, li ek sa misie la. Zot anvi marye, ou zot pa anvi marye. Me zot interese pou viv ansam. Zot ena zanfan, ki nou ete nou, pou nou dir, "Ah, sa zanfan la pa lezitim"? Ki nou ete? Kouma nou kapav fer bann zizman koumsa? Tou zanfan se zanfan. Enn bann kiksoz ki dan nou manifes, e sa pou tous boukou, boukou madam atraver lil, dan lezot zil kouma Rodrig, kouma Agalega, kouma dan Chagos, sa bann zafer la, li bien koni, parski sa dan nou listwar, dan nou kiltir natif, Pa ekout seki misie blan la bizin dir ek fer. Ouswa Legliz Katolik dir sertenn manier, nou fer li dan nou manier. Me sa, bann kiltir la, bizin rekonet sa. Kan rekonet nou dan lasosiete, rekonet nou dan konstitision. Alor, mo pou dir zot ki dan partisipasion Gran Lekol Filozofi dan prosin gouvernman, bann madam ki trouv zot dan enn sitiasion kot zot partner inn desede, zot pa'nn marye ni legalman, ni reliziezman, zot pou gagn enn led gouvernmantal ekivalan a pansion ki bann madam marye gagne. E bann zanfan osi, parey. Pa pou ena diferans. Sa, enn zafer ki nou pou fer. Aster, petet kiksoz pli prinsipal pou dan nou soz, nou an kanpagn nimero 1, mo bizin fer enn apel. Apel a tou nou bann organizasion natif. Ena, laplipar ankor apel zot kreol, pa fer nanye, zot kone ar kisannla mo pe koze. Tou bann organizasion natif, nou bizin ini. Nou bizin ini, nou bizin vinn pli for. Parski seki pe vini divan enn eleksion sere ant sa trwa la, me nou bizin vini ini e gagne. Nou kapav fer enn zoli fas si nou tou ini. Mo refer enn lapel, vinn zwenn Gran Lekol Filozofi. Vinn zwenn Liberte San Frontier. Vini. Vini pou nou kapav sanz nou faz. Lemansipasion inn fini fer sa. Kan nou ti Nasion Zini, lamem nou montre lemond internasional, lakominote internasional, ki nou kapav trap nou destin dan nou lame. Lemansipasion inn fini arive. Aster, seki nou bizin fer, elve nou. Montre nou grander dam. Montre nou grander spiritiel. Montre nou sazes. Montre nou bann konpetans. Montre nou bann talan. Nou ena enn ta. Nou ena enn ta ek ankor. Sa ki nou bizin montre. Sa ki nou bizin montre. Se avek Gran Lekol Filozofi ki lasours ki zot pou gagn sa pasaz pou elve zot mem, elve nou mem, elve zot vwazin, zot vwazinn. Me pa zis nou, dan nou mond natif, parski enn devwar enn natif. Lafrik, li toultan koumsa. Li partaze. Li partaze e li ofer. Seki nou bizin kree ansam enn nouvo sosiete pou ki tou dimoun viv enn prosperite. Nou bouze, nou leve, nou partaze. Me pa ve dir bizin pran nou, pardon, pou, pardon, bann dimoun ki soup, ki kapav fasilman anpaye. Non. Nou'nn ase gete, nou'nn ase tolere, inn ler aster nou diboute, nou pran seki pou nou. Seki pou nou, pou nou. Teritwar la net pou nou. Teritwar Repiblik Moris antie pou nou. Nou, nou bann natif. Konpran sa bien? Konpran sa bien. Bann lezot ki la, bann imigran. Ki li sorti Lazi, ki li sorti Lerop. Me bann veritab propriyeter, se nou. E donk, konstitision nou pei, politik gouvernmantal nou pei, lazistis nou pei, bizin reflekte bann valer propriyeter. Bann natif, ler inn arive pou ki nou montre tou lezot imigran ki bizin kont nou. Alor, diboute. Me pa ve dir ki nou pou kraz latet personn. Non, nou pa koumsa. Se ki bann lezot etni, nou, kamarad Flo ti dir, nou pa tir lasiet manze dan labous personn. Non. Nou donn zot drwa pou viv. Me pa drwa pou viv, pa ve dir ki li vinn enn dominer lor nou. Nou dir zot, vinn koz ar nou. Ena boukou intelektiel dan Moris. Zot ena bann ezitasion, me zot kone ena bann linzistis. Diboute, fer enn sosiete sivil. Bann parti tradisionel inn kre gabzi apre gabzi. Me enn sosiete sivil pou ena enn pli gran ezans pou travay, parski kifer? Nou ena enn sans profon dan nou lam, pou ki nou kapav diriz avek enn inparsialite. Nou ena bann letik. Alor, nou laport ouver a tous, ki li ninport ki parti politik, ki li ninport ki asosiasion sosiokiltirel ou asosiasion reliziez, vinn koz ar nou. Parski nou vinn inkontournab aster. Samem ki mo dir zot, pou ena sa kousin ki mo pe al poz fotey sa dimoun ki ou vinn asize la. Savedir vinn Premie Minis, pa enn gran plezir, li enn kado anpwazone. Alor, se kan vini, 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 mwa mo pare pou tini soz la, mwa. E prepar zot. Prepar zot. Prepar zot. Swa mars ar nou, sa zot swa zot ena, vinn ver nou, vinn koz ar nou, swa asiz lor kousin pikan. Bann pikan la, inkasab. Inkasab. Zot a gete. Zot a gete zot mem. E zot kone. Mo kone ena parmi zot kone ki nou pa pe badine. Vwala li koumsa. Lezami, le frer, ser, natif e imigran, mo dir zot orevwar pou lemoman. Pas sa bonn nouvel bann madam ki dan difikilte finansier akoz bann zafer pansion vev, dir zot ki gran lekol filozofi kone ki zot pe traverse, konpran zot, pas zot labonn nouvel ki tre biento zot pou trouv zot sitiasion amelior enn tigit. E zot zanfan pou enpe pli konfortab, lezerman. Sur ce, mo dir zot orevwar. Ena An Kanpagn nimero 2 ki pou sorti dan lapremidi. Fer zot enn devwar, letan zot fini get sannla, get nimero 2 la. Parski dan nimero 2 la, mo pou donn zot enn informasion ki form parti dan nou manifes, ki zame zot inn tande, me ki pou fer zot enn tre gran plezir. Sa pei la, mo redir zot ankor enn kou, enn pei ki ena larises. Enn larises ki tou dimoun kapav viv bien dan sa pei la, viv konfortab. Me fason ki, kouma dir, partaz sa larises la, pa mem partaze, ena enn blok tou. Enn tigit ale andeor, manier partaz sa, li pa enn zistis sosial. Nou ki pou amenn sa. Nou ki pou fer li vinn enn realite, nou ki pou fer Moris vinn enn paradi. Parski pou lemoman, li enn lanfer, lanfer avek linzistis, lanfer avek sintetik, lanfer avek krim, lanfer tou kote ki ou gete, li koumsa mem. Lazenes inn telman perdi ki lazenes aster, li pe revolte, me zot napa konpran. Bann ki pe dirize napa konpran. Pandan 50 bann ane, zot pa'nn konpran. Zot pa'nn konpran. À la prochaine fois. Bye bye. Bon. To kapav dir zot seki to anvi dir. Mo kit twa, mo. Ale koze. Koze, dimoun pe get twa la. Ale. Eh, dimoun pa tann twa enn zourne, enn nwit.